чиндемлерин, балалықтын шоқлық еркеліклерин, мектеп жылларында естеліклерин, бәрін бір естер класласларын. Тасыдық талай хатларды қызларға, түйелге жүздері ай жұлдызларға. Жаслықта өскен досларым, сағындым сізлерді класстасларым. Сағындым, сағындым жаслық жыларым, айтайын жиналған күйіл сырларым. Қайдасы жаслықта өскен досларым, сағындым сізлерді
Бізді құдай қосқан шығар досымау Мұн адамдар шын досықты көрсін деп Менің досым, мен әрке шақтаған Менің досым, мен өзіңмен мақтанам Досығымның бейік қылған тұғырын Менің досым барлығымнан жақсады Менің досым барлығымнан жақсадым Менің досым, мен әрке шақтаған Менің досым, мен өзіңмен мақтанам Досығымның бейін қылған тұғырын Менің досым барлығымнан жақсадым Ассаламу алейкум, құрметті телевизор көруші жолдастар. 2004 жыл, 31 саллы мектепті бітірген, 1988 жыл туылған жігіт-қызлардың 20 жылдан кейінгі ұшырасу кешесіне баршаңызды бірге кетеміз. Балалы
Мне бүгін 1988 жылы туылған Нөксір аяны 31 салы мектепті 2004 жылда біткерген ағаларымыз, ажапаларымыз бүгін со мектебімізге қадем қойып, ұстазларды бір бәмесін бір жинап, бір пәтеларын алайын деп, бір шай берейік деп бір ниетілеген екен, со 20 жылық тойлары со оң басын парағат сомна ізі дауамлы болып 30-40-50 жылларды да осындай бір әмінесі бір азалы бе көріп адырмыз бір ауыз біршілікте жән болып жүртті әміз. Со шөкінбестірушілерге әмінесіге бір рахмет, бір мұғалімлер азалы бе көріп бір қуанып адыпты 20 жылдан бер көрмеген бір оқушылары бар екен арасында. Өзгеріп кеткенін айтып адыпты көп бір өзгерісіле бар екен деп өзгерісіле бір жақсы тәрбие болғай. Сонда өсіріп отырған ұлылардың, қызлардың бір қызықларын міне бір ұстазлармен бірге куәсі болғаймыз, қуанышларыңызға бір шерік болғаймыз. Бір дастарханда осындай толы болып бір жақсы қуанышты күндеріңізге жайыла берсін. Ал оң болсын және әр мәрте байрамлар. Ассаламу алейкумдер. Жауап жоқ қой. Қанығаңыз ғой. Солай ма? Әзіл көп қой. Ал және мәрте сәлем, міне үрметлі оқушыларым, бүгін бір тарихи күн, міне 20 жылдықты өткеріп атсылар, рахмет, бір-біріңізді көріп атсылар, ұстазларыңызға сәлем беріп атсылар, рахмет, сіз шөкімдестірген, міне мектебімізге де рахмет, директорге де рахмет. Сон бәрін организовать етіп жүргенмістерген. Міне Балтабайға классы, қалия бар, және бір екеуі бар, солардың бәріне рахмет айтамыз. Құдайым алдыңызда 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдық, 60 жылдықты күтіп ала бергейсіздер. Шаңырағыңызда амандық, есенлік болсын, бақыт болсын, ауызбіршілік болсын. Құдайым сол тойға жеткере бергей. Һәм меңізге мұрат еткен үшін рахмет, той-тойға ұласа берсін. Міне оқушылар міне сонда шөкілместіріп, соны бірге ауыз біршілікпен таярлағанымызға рахмет. Байрамларыңыз байрам боласын, 20 жылыңыз 30 жылдық, 30 жылыңыз 40 жыл болсын. Құдайым қалған жағында тойларда, шақырықларда отырып, қуаныштарыңызды көре бергейміз.
Ассаламу алейкум, хурметли устазлар, хам ухушлар. Бүгін мне ухушларымызға 88 жыл біткерген ухушларымызды 20 жылық болып атыр. Дайым 20 жылығы, бір 20 бақыт алып келсін шаңарақларында. Дайым сұндай ауыз бішкілі түрде, сіз бізлігіміз күшті түрде қатнасығы беккен болсын, мәртебелері бәлент болсын, не ойлаған мақсеті болса, сол мақсетлеріне жетісіп жүре беріне тілектілестік білдіремен. Ал не бүгін құрметлі ұстазлар, оқушылар, бүгін 20 жылық мерекесі үстінде отырған екен біз. Мерекелеріңіз құтлы болсын, денсаулық болсын, сот, на, не дейміз, сөмәс болып жүре берің, алдымызда аман болың, на ұстазларыңыз аман болсын, сот. Не тағы 20 жылығыңыз оң болсын, на оқушылар, біздерді сөйлеп шақырып атыр екенсіз. Сол 20 жылығыңыз дауам етіп 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл болсын. Мына жасыл көлдер сондай жақсы тілек айтып атты, Қуашбай аға, мына Алтабай бері. Мен де соған қосыламын Құдайым, семьяңызда бәріме уақытта жақсы күндеріңіз көп болғай, балаларыңыз аман болғай. Сол жасыл көлдеріміздің сол жолын берген Құдайым, сіздерді біздерді құсап пенсияға шығып, құрметсіз етіп отыра беріңіз. Хәмеңізге рахмет, шөкімесіргелеріңізге. Рахмет. Бүгін Ақманғыт ел атында үлкен байрам, үлкен той. Себебі 2004 жылы мектепті табысылы тамамлаған қарлығашларымыз 20 жылдан кейін мектебімізге қайтып келіп, өзінің ана мектебіменен, достарыменен, ұстазларыменен бірге ұшыраспақта. Неке тарихта алтын сиялар мен жазылатын бүгінгі байрам хәмеңізге құтлы мұбарек болсын. Сіздердің 20 жылдық байрамыңыз 30 жылға ұласын, 30 жылдық байрамыңыз 40 жылменен байланысып кетсін, 40 жылдық байрамыңыз 50 жылдықпенен, 50 жылдықтан кейін 100 жылдық байрамменен бірге қосылысып кетсін. Себебі әркім өзінің пәнімене байланыстыратын болса, әдебиет пәнінде сопасылы сыпыра жырауды 365 жыл жасаған дейді, 165 жасқа шыққан дейді. Осындай сопасылы сыпыра жыраудың жасын сіздерге тілеймін. Өзбекстан қаһарманы деген ұлы атаққа ие болған Қайпбергеновтың ұлы ұстаз мұғалім Алла Нияз қаһармандай инсанлар болуыңызды, сіздердің семьяңыздан сондай инсанлар шығуыңызға тілектілік білдіремін. Бүгінгі байрам және бір мәртебе құтлы мұбарек болсын. Ассаламу алейкум, құрметті жамаат. Міне бүгін сіздің менен біз әжайып сәненің үстінде дидар нәсіп әлеп отырған екенбіз. Бүгінгі отырысымыздың себепшісі осы 2004 жылы 31 салы мектепті табысылы тамамлаған жастардың 20 жылығы болып отырған екен. Байрамларыңыз байрамларға ұласа берсін. Әмеңізге зор денсаулық, ұзақ өмір, шаңырақларыңызға амандық тілеймін. Бүгін өзгеше күн қозып арқамыз. Ана мектеп саған асығып барамыз. 20 жыл сағындырған достарым, келің сәуетлесіп дидарласамыз. Қайда класымның сұлу қызлары? Қайда класымның шоқ-шоқ ұллары? Қайда қат алысқан шымшық мұхаббат? Қайдасызлар 88-дің жігіт қызлары? Рахмет. Ассаламу алейкум, құрметті. Бүгінгі қуанышты кешіміздің меймандары, жігіттер, қыздар, оқушылар һәмде ұстаздарым. Міне бүгін біздің Нөгіс районында үлкен жаңалық болып отырды. 31-ші салды мектепті 1988 жылы туылған жігіт қыздарымыз 2004 жылы біткені. Қазір міне арадан 20 жыл өтіп, 20 жылдан соң балалыққа бір күн саяхат атамасындағы ұшырасу кешесін өткеріп адапты. Бүгінгі ұшырасу кешемізге қош келіпсіздер. Ой, қанай. Шапалақлардың нәсіліне шөп өне бұл адапты. Бағына жігітлеріміз ешіл жүріп әді. Назияфатымызға әзірімде әйелдеріміз араласқаннан кейін, е? Содан кейін сәл, слабиласып қал жігітлеріміз. Әйелдер бар ма кластың балаларының келіншектері келді ме бүгін? Орларымыздан бір тұрып жіберейік бір минут.
орламсын бір тұр жүрейік. Үйге барғаннан кейін анау-мынау дау шалқын болып жүрмесін, яқшы ма? Келісіп алайық отырыс бақтың басында. Үйге барған қызыл үші отмайық. Ал рахмет, отыра берің, арқайын. Кеулеріңізге ұрсат берің бүгінше. Арқайын ойнасын, күлсін. Ал келіншектерімізге бір қол шапалақ ұрып қояйық, кластың балалары өзіңе. Енді бүгінгі қуанышты кешемізді жақсы бір тілектерімен басылап отырайық деп атырмыз. Жақсы тілектерді басылап беру үшін ортамызға, біз құрметті ұстазларымызды ортамызға шақырайын деп атырмыз. Тарих мұғалімі Қылышбаев, Қуанышбаев ағамызды ортаға шақырамыз. Қол шапалақ тағы отырайық оқушылар. Қуанышбаев ағамыз музыкалар болып тұрады дейді. Ой, ендігі жыл 60 жылық береді бұлар. Өзім барам асалар. Ауа-ауа. Мош, мошың қосын жарысы барама баш бая. Ал енді және де ортамызға шақырайық. Әзірге 31-ші салы мектептің директоры Тілекбаев Бекболат досымызды шақырамыз ортаға. Және де класс басшысы Балтабай Төлеген ағамыздың да. Ортаға шақырайық. Музыкалар болып тұрсын арасында мұны дейін. Кесіп қойшаға десең. Одан кейін бейнет мұғалімі Жұмагүл Жолымбекова. Жұмагүл келеміз әрі. Уақ әрі. Рахмет, ұстазлар алан болсынлар, қош келіпсіздер. Балаларды, қызларды бүгінгі қуанышты күндері бірін құттықлап, жақсы тілектерді жолдап қойсаңыз болады. Жақсы тілектерді бастаймыз ба? Жақсы тілектерді ағамыздан бастайық. Ассалому алейкум, және бір мәртебе, құрметті оқушыларым, құрметті ұстазлар, құрметті кәсіптестер, бүгінгі 20 жылдық байрамымыз һәммеңізге құтты болсын. Ләйім елінде 30 жылдық, 40 жылдық, 20 жылдық, 60 жылдық бір бергейсіздер Құдайым. Көрсі бергейміз Құдайым, өмір берсе. Өмір берсе, балдар келер әйтіп. Асыл, 20 жылдықтан жылы өмірді құтылу арек болсын, үйлеріңізде амалық есенлік болсын, жұмысларыңызда, жұмысында батқанларыңызда табысы болсын, үйде ауыз біршілік болсын, бағаны да айттым. Сол ауыз бүршілік болса, әмі сұт болады. Мұна байрамын сені үрметіме Нұрани ұстазылардың атынан жән үрметіме құтылу болсын. Рахмет, бол жоғынақтыға қойын. Класс башысы Төлеген Балтабай ағамызға сөзіне өбетін береміз. Бұл қол жоғынақтыға бұтыра берік арқайын. Өзіміздің байрам. Мен балалар 20 жылық байрамға қолың болдым. Рахмет, қол шапалақларды бір қағат қойамыз. Балтабай ағамыз қысқа тілектерді айтады өзі. Келін, апа. Құрметті оқушылар, бір мәртебе 20 жылыңыз болсын болсын. Дайымсыз 20 жылыңыз, 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл, 60, 70, дауым ете берсін. Әрмен уақытта төрт көз түгел аманшылықта қатынаса бергейсіз. Шаңырақтарыңызда әрмесі табысты мен балаларыңыз, қызларыңыз үлкейіп бізде құсағанын, жасын үлкен мұғалімдер құсағанын болып ержете берсін. Тағы бір мәртебе 20 жылыңыз болсын. Мен қол шапалақты бір қағып қоямыз. Әзіргімде 31-ші салы мектептің директоры Тілекбаев Бекболат достымызға сөзін өбетін береміз. Қуанышты күндеріңіз бен құттықтап қояды. Және әрбірді, ассалам алейкум, құрметті достарымыз, ағаларымыз, әжбаларымыз, мекенің нұрани ұстазларымыз, кәсіптестер, бүгін
Нөкіс районында Ахмангыт еліндегі үлкен байрам болады. Себебі, мінекі 2004 жылда сол Нөкіс районы 31 салы мектептің 9-шы класын табысты тамамлады. Бүгінгі күнде мінекі өмірде өзінің нық қадемін қойған мінекі достарымызды көріп отырмыз. Бір хауесін келеткен бір азанда бастап, әмесі бір жиналып алды, бірге қосылайып кіріп алды. Осындай бағана Қуанышбай ағы бір жақсы кәпті басып, ауыз біршілік қайерге барады, берекет бар жерге барады. Берекет қайерде болады, ауыз біршілік бар жерде болады. Осы кәптің жұмағы ретінде мінекей берекетіңізге, ауыз біршілігіңізге көз тимесін дейміз. Мінекей бүгінгі басып атырған тойларыңыз құтылы мүбәрек болсын. Сонда дастырханларыңыз, дәйім сол тойларға жайып жақсы, қуанышты күлесі, біздер әміз оған бір шерік болып жүре бергенбіз. Рахмет. Рахмет, қол шапалақтарымызға қоямыз ағайлар. Енді бір жақсы білектер жолы батырымыз естелік ретінде арасында бір суретлерге түсіп қояйық. Бүгін сіздердің қызметіңізде Версал ресторанының суретші жігіттері бүгін сіздердің қызметіңізде болады. Әнде еліміздің халқымыздың осындай қуанышты күндерінде сапалы видео қызметін ұсынып келдірген Сейтмұрат Қожановтың басшылығындағы видео оператор жігіттері бүгін сіздердің қызметіңізде болады ағайлар. Ұстазларымыз суретлерге түсіп болған соң біз және де тілеклеріміз арман қарай жалғастырамыз. Және де ұстазларымыз бар бір қатар алдымызда аман болсынлар. Біз ортаға шақырамыз Қарақалпақ тіл мұғалімі Арзиева Сұлухан апамыз шақырамыз. Одан кейін Нұрханова Қалия апамызды. Қалия апамызға шапалақ аздау қалды бол. Сабақ құрысына бөлмедің де енді сеге. Ой, рахмет. Және кім, Ибрагимова Эльмира апамызмен. Экономика деген сабақ бар еді баяғыда. Сол сабақтан білетін маған екі мәрте үш қойды осы мұғалім десеге. Сол елі ядымнан кетпейді. Роза мұғалім, келеміз қарай. Роза мұғалім, келіп отырды міне. Бастауыш ба? Бастауыш класта біздерге сабақ берген, білім берген ұстазымыз алдымызда аман болсынлар. Ұстаздар қош келіпсіздер. Кеуіл кейбетлер қалай? Қош келдіңіздер. Рахмет. Жақсы тілектер болса жолдап қойсаңыздар болады. Мінекей бүгін қатты қуаныштымын. Сіздердің қандай қуанышта тұрғаныңызды білмеймін, мен үшін де қуаныштымын. Себебі мінекей кеше ғана алдымызда отырған жас нәрестелер демнің арасында мектепті бітіріп кетті. Мектепті бітіріп кеткеннен кейін мінекей қайтадан 20 жылдан кейін қайтадан ұшырасып жатырмыз. Сіздерменен сау-саламат көрісіп тұрғанымыздан қуаныштымын. Мінекей бұның әңгімесі ауыз біршіліктің арқасында. Мінекей бүгінгідей қуаныштылық күн будамыз сіздердің жолдасыңыз болсын. Мінекей бағана күнмен ұстаздар жақсы тілектерді айтып жатыпты, 50 жылдық, 60 жылдық деп жатыпты. Мен сіздерге бір әсірден кейін ұшырасуды, егер мен қазір алдымнан пайғамбар шығып қалса, сен тілегіңді айт дегенде бірден ойланбастан айтар едім. Қазір 20 жылдық болып жатыпты, менің оқушыларым 100 жылдан кейін бір әсірлікті белгілеп, соның ішінде өзіме куәсі болғаймын деп айтар едім. Мінекей жаңағы атамыз сопасы сыпырау жасаған ғой 165 жасты не? Ал Құда қалесе, мінекей сіздерге де сол жасты тілеймін. Құдайым 100 жылдық юбилейде біреу-біреуімізді жойтпай, әміз ұсындай ауыз біршілікте отыруымызға тілектестік білдіремін. Рахмет. Қол шапалақ Нұрхан қой. Сұлухан мұғалім айтқандай 165-ге шыққан сәрмеңіз. Сұлухан мұғалім айтқанда өзіңіз қинап қоймаңыз және. Арқайын айтыр. Құда кетің берген жақсы жасап жүре беріңіздер. Роза мұғалім, бастауыш класс мұғалімі. Роза мұғалімі жақсы тілектер естиміз. Жиырма жылымыз құл мәбәрәк болсын. Ұстазларды, ұстазлар, оқушылар, не? 2004-те 2024 неке 20 жыл арадан өтіп кетіпті. Елі маған кішкентай балаларсыз, не? Алдымнан шыққанда жұмып келіп, рахмет сіздерге. Дайын осындай жақсы
күлеріңізге жақсы. Мерекелеріңізге барғаймыз. Денсаулық болсын, ұстаздарымыздан жақсы тілектер айтылмадық соларға. Бәріне қосыламан, Қуанышбайға жақсы тілек айтты. Бәрі оң болсын, 20 жылдарыңыз. Рахмет, қолын шапалықларды қанат қоямыз және де. Жақсы тілектерді арман тұрай, жалғастырамыз қалия мұғалімнен естігенде қалған тілектер болса. Ассалаумалейкум, ұстаздар, ұстаздар. Мектебімізде бүгін ұлы қуаныш болып отырды. 88 жылды келген оқушыларымыздың бүгін 20 жылы көзі асып жұмасы 20 жыл болып қалады. Мен 20 жыл байрамларыңыз өздеріңізге құтты болсын. Мәртебеңіз бәйек болсын. Не ойлаған ойыңыз болса, сол ойларыңызға жет. Мұрат мақсатыңызға жетуіңізге тілектестік білдіремін. Рахмет, қол шапалақтарыңызға қарап қояйық. Енді мына оқушылар орындарына отырып тұрайық аз маз, иә? Параға. Тошап бер бағынасы. Тошап параға отыр орныңа. Жаңа да жақсы тілектерді арнап жалғастырамыз. Неге? Ассалаумалейкум, құрметті жиналған жамаат. Бүгінгі жиналымыздың себебісі неге? Мектебімізде 2004 жылы бітірген бітіруші жастарымыздың 20 жылдық тойы болып отырған екен. Осы тойларыңыз өздеріңізге құтты болсын, тойларыңыз тойларға ұласын. Сол бәрімізге зор денсаулық тілеймін, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Сол өсіріп атқан перзенттеріңіздің рахатын жұпыларыңыз келген теңше көріп, осындай тойлар дауам ете берсін, байрамларыңыз және бір мәртебе оң бола берсін. Рахмет, ұстаздардың айтып отырған тілектері қабыл болсын. Жақсы тілектер үшін өз мінәттаршылығымызды білдіреміз. Естелік ретінде бір суретлерге түсіп қойсаңыздар болады бүгінгі қуанышты күннен. Естелік ретінде дейдімге. Бүгін сіздердің қызметіңізде Версал ресторанының суретші жігіттері бүгін сіздердің қызметіңізде болады ағайды. Суретлерге түсіп қойған соң ұстаздар төрден өз орындарыңызды иесеңіз болады. Төрімізден әлбетте сіздер үшін орындар. 20 жылдық юбилей болған соң юбилейлер туған күндер тортсыз өтпейді дейді. Сол айтқандай тортларды әкелсек болады. Музыкалар менен әнге класстас достымыз Досжанов Парахатты туған күндері менен құттықтаймыз. Класстас достар атынан 17 май Парахат Досжанов туған күнімен. Парахат суретке түсірдің бе? Хамме түргенеміз бе? Хамме түргенеміз 20 жылдық ұшырасу кешеміздің торт тағамлары, міне екінші тағамларымыз тартылып отырды. Қазір біраздан кейін үшінші тағамымыз тартылады, төртінші тағамымыздың майын күйдіріп отырды. Ой міне. Ал орланса, орынсақ болады торт тағамларын бөлекшілерге бөліп, әсия ақырын. Енді бұра мені басқара берген қояйым енді суретші жігіттер, е? Суретке түсетін болсаңыз, мына жерде арқайын әсия ақырын суретке түсе берсеңіз болады. Жаңа тортқа қайда кетіп қалды? Тортларды суретке түсе берсеңіз болады. Yeah.
маған бір мәрте болған сәлем. Жүздерімде тұрып алады белгі. Солан мені жиырма жыл уақыт өткенмей, өткен сау жиырмада жиырма көрсенде. Дайын ұлындай тезіп бірге оқыған, енді міне кездесті қайта мектепте. Thank you.
Oh, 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 oh
На 20 жылда бір болып отырған со байрам бәрімізге құтлы болсын. 20 жылық, 30 жылық, 40, 50 жылық тойларын тойлап жүре берейік. Төрт көз түгел. Бала шағаларыңыз аман болсын, деніңіз сау болсын. 100 жасаңыз осы толы дастырхан атрапында ойнап күліп жүріп несіп ете берсін. Құтлы болсын бәрімізге. Бақытлы күніміз көп болсын. Сошын аз жібереміз бе? Не ойнаймыз. Не, әмеңіз қош кепсіз. Не ойнаймыз.
Бәріңізге со 20 жылық оң болсын, құдайым 30 жылық, 40 жылықларда да қатарымыз бұзылмай, біреу-біреуімізді жойтпай, мәс боп, ойнап, күліп, жүре берейік. Оң болсын және бір мәрте, әміңізге. Тасылас достылар, неке 20 жылық деп, жиналып қаған екенбіз, әміңізге. Зор денсаулық, жұмысларыңызда табыс тілеймін. Тойымызды жақсы ниет той деп қатынаса берейік. Әміңізге денсаулық тілеймін. Ана столдан келіп отырған дейсің ғой, ә? Ал амалық әміңізге қыздар, жігіттер. Сол байрам-байрам қоласа берсін құдайым. 20 жылық, құдай қаласа 30 жылық, 40 жылық, 50 жылықлары да әміңіз төрт көз сөйлеп болып, сөйтіп отыра берейік құдайым. Амалық болсын ал әміңізге. Горка. Бір алғамай сөзің үшін деп қойсаңыз. Ал не себеп сол 20 жылық байрамымыз ғой. Құдайымда байрамлар әмеге құтлы болсын, әмеңізге оң болсын. Сондай әме күніме айтып отыр ғой 30 жыл, 40 жыл, 50 жылық деп. Сол тілегіміз Алла қабыл етсін, Алла дәрінде қабыл болсын. Сол күндерге сонда төрт көз түгел ойнап күліп жету несіп етсін. Сол күніме мұғалімнің куәсі болсын. Қызықларыңыз көп жүре берейік деп жатыр. Сол жасыл көлеміздің тілектеріне де қосыламыз, қабыл болсын. Мына камерашы қызмет институты ажыға сізге де рахмет, жұмысларыңызға табыс. Мына қыздарымыз, жігіттеріміз әміңізге жұмысларыңызға табыс. Үйлеріңізге амалық, дастырханыңызға тол дастырхан. Тойларда жақсы күндерде көрісіп берейік. Әміңіз бақытты болсын, сау болсын. Рахмет. Алло, ал енді не дейміз? Қыздар, жігіттер, 20 жыл оң болсын. Әйтеуір 30 жылық, 40 жылық деп сөйтіп сұраса бергейміз, амалық, денсаулық. Не дейміз? Әміңізге оң бола берсін, тілектер қабыл болсын. Рахмет сізге. Ал, құрметлі класстың қызлары, жігітлері, міне бүгін біздердің 20 жылық байрамымыз сол оң болсын, әмімізге құтлы болсын. Құдайым со әмме уақыт осындай дастырханларымыз жақсы күндерімізге жайыла берсін. Со құдай қаласа 30 жылы, 40 жылы, 50 жылықларда белгілеу со әммемізге несіп етсін. Со әммеміз осындай ауызбіршілікте қатынасқанымыз, қатынасып жүре бергеніміз. Не дейміз со? Сол сіз әммеңізге сол зор денсаулық тілеймін. Сіздерді оқытып, тәрбиелеген ұстаздарымызға да көп-көп рахметлер айтамын. Сол бүгінгі 20 жылымыз оң болсын әммеңізге. Құрметті класстастар, міне бүгінгі 20 жылдығымыз бәршемізге құтлы мүбәрек болсын. Құдайым кейінгі ұшырасуларымызда әмме төрт көз түгел. Ұшырасу несіп етке әммемізге. Әммен шаңырақларына ауызбіршілік тілеймін. Сол жұмысларыңызға табыстық тілеймін. Міне бүгін қызлар, жігіт қызлар, жігітлер, міне бүгінгі 20 жылық байрамдарыңыз, тойларыңыз құтлы болсын әміңізге. Семьяларыңызда тынышлық, ауызбіршілік болсын, мына өсіп жатқан перзентлеріңіз алдыңызда аман болсын. Ұстаздарымызға да рахмет айтамыз. Біздерді осындай дәрежеге жетуінде ұстаздарымыздың минеті шексіз деп білемін. Әрдайым оларға алғыс айтамыз, тәжім етеміз. Рахмет. Әміңізге үйленсе де осындай жақсы күндер, тойлар болсын, қатынасымыз бұзылмасын. Бұнан да жақсы болып қатынасып жүре бергейміз. Ал міне класымыздың қызлары, балалары 20 жылық әмемізге оң болсын. Со кейіннен 30, 40, 50, 60 жылық біткерген тойларымыздан тойлап жүре беру несіп етсін. Әмеге денсаулық тілеймін, шаңырағыңызда амалық. Ұстазларымызға да көп-көп рахмет келіп кетті. Со қайырге барсақ сондай жақсы күндерде отыра берейік. Рахмет. Ассалам алейкум класстастарым. Міне бүгін арадан жылдар өтіп, сол ұшырасу несіп етіп отырыпты. Міне арадан 20 жыл уақыт өтіпті. Әрбіріңіз бір кәсіптің иесісіз, бір шаңарақтың иесісіз. Осындай күндерге жеткізгеніне Аллаға мың қатілі шүкір. Не дейміз, сондай 30 жылы, 40 жылы мерекелерде де сондай жұбымыз жазылмай ойнап күліп жетісіп жүре берейік. Әміңізге бақыт тілеймін. Рахмет бәріңізге. Рахмет. Не дейміз, бүгін не 88-лердің 20 жылы екен оң болсын әміңізге. Қатынасқанымыздың алды болсын, ешқашан күлкіңізден, жүзіңізден күлкі айырмасын. Әмеше сөйтіп отыра берейік тол дастырхан атрапында. Және бір мәрте оң бола берсін сіздерге де.
Маңқтың атынан құтықлап қойыман. Анақтан неғы батыпты сілерге, қайты қуаны батыпты, кел алмағанына. Өзірлі болсын, енді кел алмай қалды. Мне бүгін мектеп бітіргенімізге де дейім де 20 жыл болып қалды. Сол класыласымыздың бәрі 20 жылығы менен құтықлаймын. Сол дайым қатарымыз еш уақыт бұзылмасын, ауызбіршілігіміз мол болсын. Сол жылдан жылға аман есен ендігі жылылар бір 10 жылды артқа салып, және 30 жылықта көрісу не себепке? Оң болсын. Не қылдаймыз, мне бәне 20 жылық. Мектеп бітіргенімізге де 20 жыл болыпты. Сонда байрам хамингске құтлы болсын. Құда қалесе 30 жыл, 40 жылларда отыру несіп етсін. Ал басыңызге бүгін 20 жылық құтлы мұбарек болсын. Не қылдаймыз, хамиміз осы 20 жыл ішінде бір-бірімізді сағынып, көрісіп алырмыз, мұғалімдерді көрдік сағынған. 20 жылда көрмеген қыздарымыз бар екен, олардан көріп алырмыз. Ал не қылдаймыз, хамиң семьясында класса сабын. Жұмысларында бәріне табыс тілеймін, табыстарым мол болсын. Сол. Не қылдаймыз, ал неке бүгінгі 20 жылығы хамиесіне құтылу мұбарек болсын. Қатынасқаныңыздың алды болсын, қатынасыңыз мәңгі болсын, сіз біздіңіз күшілі болсын. Барсақ келсек, сондай толдастырғаның үстінде қуанышты күндерде барып келіп отыра берейік. Не қылдай мысалы, 30 жылық, 40 жылық, 50 жылық, 60 жылықларда көрісуін нәсіп етсін әмеге. Соң үшін. Рахмет сізге де көп-көп. Онда не қылдаймыз, күнімен жақсы тілектер білдіріп жатыр, қабыл болсын. 20 жылымыз оң болсын. Не қылдаймыз, 30 жылық, 40 жылық, 50 жылықтан бола бергенбіз. Сонда кластың балалар қыздары аман болсын, құрдасылар. Және бір мәрте оң болсын, тілектерге қосыламын сол. Құстаздарға да рахмет келген үшін. Сол 20 жылықтарымыз оң болсын бәшеге. Сол 30 жылық, 40 жылық, 50 жылықта отыра бергенбіз сол. Әмеге денсаулық тілеймін. Жақсы күндерді көрсе бергенбіз сол. Жақсы күндерді көрсе не себепке? Не себеп 20 жылық әмеңізге оң болсын, құтлы болсын. Осы 20 жылығымыздың 30 жылық, 40 жылықта да отыра бергенбіз. Әмеңізге әумет бақыт тілеймін, жұмысыңызда табыс. Міне 20 жылығымыз өзіміз отырған екен, оң болсын әмеңізге. Міне танымаған құрдастарымыздан танысы отбыз, міне бір екі оны танымайды екенбіз. Сондай болып отырса берейік, мұшыне болып танысып. Ал не қылдаймыз, күнімен жақсы тілектер айтылып жатыр. Қабыл болсын, 20 жылымыз оң болсын. Білайымыз ол 30-40 жылда отыру не себепсін. Класстың балалар қыздары аман болсын, жақсы тойда көрсек. Бүгін өткеріліп жатырған сол 20 жылдық құтлы болсын әмеге. Сол әме қатары, әме жойылмай, төрт көз түгел. Сол 30 жыл, 40 жылдықтардан белгілеу не себепсін. Әменің шаңырағында аманшылық болсын. Әме өсіріп жатқан ұл қыздарының қызықтарын көріп, сол әме бір-біреудің жақсы күндеріне куә болып жүре берсін. Әмеге бақыт тілейміз. Себепші күйеуіміз қой, оң болсын, 20 жылдығы ізі дауамлы болсын. Толы дастарханда әрдайым отыра бергенбіз. 20 жылық оң болсын, жақсы күндеріміз көп болсын. Ауыз біршілікте әмеше қуаншылық күндерді жинала бергенбіз. Не дейміз, мына бүгін 88-дің балалары, қыздары 20 жылың соң бола берсін. Әмеше осындай ауыз біршілікте жүре беріңіз. Денсаулығыңыз күшті болсын. Әме уақыт осындай тойларда қатынасып жүре бергенбіз. Құрметті меймандар, қыз жігітлер, оқушылар, және бір хабарды жеткізіп қойым керек болып отыр да, мына жерде Қазақстан Республикасындағы достарымыз SMS арқылы бүгінгі 20 жылдық юбилей кешесімен құттықтап SMS хабарларын жолдап отыр да, SMS хабар иелерін оқып өтсем деп отырмын. Міне Айман Боданова деген класстас достымыз жақсы тілектерін жолдап отырды. Гүлзира Назарова, Мадина Арзимова, Райса Төлегенова, Азамат Саметов, Салтанат Байязова, Мейірбек Нұрланов,
Марат Шәрібаев деген достарымыз мен жақсы тілектерін жолдапты. 20 жылдық юбилей кешіңіз мен құттықтап барыпты барша класс достарды. Бір қолша қонаққа қойсаңыздар болады. Вау! Позитив деп отырайын осындай қылып. Позитив не болып отырсаң, позитив отырсаң дейді ғой. Сол айтқандай, позитив болып отырайын. Және бір бүгінгі күн Сидназаров Маңғыт құттықтап отырды, қуанышты кешеміз деген. Маңғыттың келіншегі бар осы жерде. Және бір қат келіп тұрды. Кім? Зива. Орныңа отырып алайын да, аз екі қоямын болса. Отырып ал орныңа. Орныңа отырып ал. Уай, барлығыңыз кіменшікі өле қалды сұлу бүгін. Орныңа отыр. Ұршымет. Рахмет, рахмет. Бас. Ас болсын десең, ас болсын деп айтылмайды негізінде, е? Зива, орныңды елеп алсаң болады, рахмет сізге. Жүдә бір бүгін активсіз, және бір қат бар. Қатты оқып естірейін деп отырмыз. Жаңа Зоя айтып қалды бірден. Қат келіп тұрды бүгінгі қуанышты кешімізге. Кластың қызына жазылған хат дейді. Бұрынғы хат деген болатын еді ғой, е? Анкета деген болатын еді. Анкета деген бар ма? Әкелген адам ма бүгін? Әкелмедік, е? Содағы 8-ші сұрау қаймедетті, сүйгеніңіз бар ма деген кезде. Қаусырмаң ішіне алып, сар деп қоясам ғой, е? Со сұрау жақсы етті. Одан кейін үлкейгенде қандай кәсіп иесі боласан деген сұраулар бар. Және қандай сұраулар бар еді оның ішінде? Ең жақын достыңыз суретін қыстыр деген бар еді, е? Сондай бар еді, суретлерді қыстырып, ең жақсы көрген актерінің, актрисаның суретін қыстырып қалдыр естелік ретіндері. Естелік үшін де, Жұмысанов бір кіме? Жұмысановтың суретлерін қыстырып қалдырып қалдыр не деген, е? Және қандай бар еді, қат жазу бар еді, қат алып көрдің бұл жай сен өзің? Хобби бар еді, хобби. Кім? Хобби. Хобби не? Деген сұрақ бар еді. Мысалы, нетпейсен, ұзаған неге жауап бердің сол кезде? Қайдан дейді. Тошты-тошты қайда берген сәтіп білеге. Қат кем тұрып та, оқып, таншы отырып тұрмайтын болсаңыз, бір оқып естірейін болмаса, Викторина ойларын әуетті бірей. Қайсың қылай? Қатты оқы кімге жазылған екен, е? Сол қысып құтып тұр қазір. Мына жерге келіп тұрды міне. 31-ші мектепті бітірген жігіт қыздардың 20 жылдық ұшырасу кешесіне деп жазылған екен де сыртына. Қазір қатты алып оқып жеткіземіз міне. Ой, бұл міне. Бірталай етіп жазған екен, е? Кластың қызына қат деп жазған екен де. Келіншектер жақсылап естіп алың, үйге барғанда патрат шығарып жүрмеңіз бір ағайыншы ма? Кластың қызына қат, сырлы инсан екен. Атын айтпай ақ қояр кім екен? Атын айтпай ақ қояр үйге барғанда патрат болып жүреді ғой. Содан кейін атын айтпаймыз. Кластың қызына жақсылап тыңдаймыз. Дүнияда екі көз жал болса, біреуі сен. Егер жалғыз болса, нағыз өзі сен. Басқа қыз бар десе мен сенбеймін мен. Тұңғыш Мұхаббатым кластың қызы. Менің үшін құяш едің, ай едің, қолым жетпес арзу арман бедің. Ұшырасуға шақырғанда келмедің, мені ділгір еткен кластың қызы. Ой, бұл мына шайыр ма деймін мен. Бір класта отырғанда партада сығалап қараймын қайта-қайтама. Қызғанаман басқа балалар қараса, қызғаныш ояттың кластың қызы. Ой, өмірі. Сонда да қалмайман сенің ізіңнен, себебі сен көзал, тек меніксең. Басқа қардарларға сені бермеймен, сауашқа тайынма кластың қызы. Төбілесінде бұл кластың қызлар үстінде, е? Сол айтып қойған екен де. Мектеп бітті, мектеп бітті дейді. Ой, қараса сен кәрке. Мектеп бітті, әр мектеп оқуға, университет жоғары білім алуға. Кетпей қалдым жұмыс істеп ауылда, енді не қыламын кластың қызы. Тілек қабыл болып кірдің оқуға, несіп еттің нөксті студент болуға. Қуаныштан көзім күнде жолыңда, жақсы оқуғайсан кластың қызы. 6 ай өтті студентте қабар жоқ, лекін менің сен дегенде кеулім топ. Қанша заман мен ойлайман сені көп, сен аман болғайсан кластың қызы.
Мен ұсындай арманлар менен жүргенде Қазақстан кетеді деді ғой сол кезде иә Қазаққа кеттік келесі жыл бәрде деп қойған екен ой бұл міне жұмысқа түстік Атырау деген шәһәрде хабарласып тұрғайсаң кластың қызы Атырауға кеткен екен мына бала иә бір қоңша мынақаға жібересіз жерде мынау бір класстан дейді үш төрт бала барған ұқсайды бір класстан пәленше төленше атларын жазып қойған екен айтпай ақ қояйық төленше үшеуміз дейді азалы кеш вагонға жүк тиейміз дейді вагонды жүк тиеген білген мынау дал дал болды көре берген түсілеріміз сен хат жазыпсаң кластың қызы дейді кластың қызы хат жазғанда жаңағы балаға одан кейінгісін оқиық міне ұзақ күтілген қуанышты хат келді мен іздеймін сүйдім деген сөздерді амандық қой сағындық қой сіздерді деп хат жолдапсаң кластың қызы хайран қалып жаңағы хат жазғанда сағындық деді не хайран қалып бір біреуге қарадық өзімізше мені сағынған деп ойладық үшеумізді жасырып хат жолладық кімді сағынғансың кластың қызы қазақстаннан үшеуміз қайттық ауылға әмме күтіп алды бізді ауылда досларымның барлығы келді қасыма тек сен келмедің ғой кластың қызы сені іздеп сұрастырдым қызлардан расын айтың сіздер менен қызғанбаң кеулім қалды сол хабарды айтқаннан сен тұрмысқа шығыпсың кластың қызы қолша бұлақ бұрқаған қойыңыз жөнде тұрмысқа шығыпсаң бақыт тілеймін мен де енді өз бақытымды іздеймін класс ұшырасқанда сені көрмеймін бақытлы болғайсың кластың қызы деді сөйтіп хатты жұмарлаған екен атыса құтылады егер де жаңағы бағана сөзіміздің басында айтып өттік қой ең алғашқы махаббат деп қазақ ақындары айтады ең алғашқы махаббат басталады пахадан дейді сол айтқандай араңызда сол балалық дәуіріңіздегі махаббатыңыз бар болса бір бірін түсінді мына хат арқалы деп ойлаймыз енді хат иесіне жетіп бар деп ойлаймыз енді бүгінгі қуанышты кешемізді бір қызықлы қылып өткізейік өздеріміздің қолымызда біреу сырттан келіп бастап келіп қызық қылып өткізіп бермейді өздеріміздің тойымызды өздеріміздің қуанышты кешемізді өздеріміз қызық қылып өткізуіміз керек бір қауша бола позитив отырсаң дейді ғой сол айтқандай бір жақсылап өткізейік жақсы ойнайтұғын музыкаға жақсы ойнаймын мен әнмені ұтып кетемін деп отырған қыздарымыз бар ма я болмаса жігіттеріміз дегендей арамызда бар ма ортаға шақырайық бір ойын өткізейік би батыл дейді ғой қазақшалап айтқан кезде ойын жарысы өткіземіз болмаса бізде мына жақта басқа да викторина ойларымыз бар қазір мына ойынымыз қызықты өтіп бара жатса екінші ойынға да ұрын көреміз қазір міне құда қалесе бар ма кімді шақырайық зоя сен айтса кімді шақырайық ой аузыңа келген баланы айтшы аузыңа келгенді айт дейді ғой бұл қайсысы аузыңа келді соны айт аузыңа келген шақырамыз кім бар қыздардан ба зива деп зиваны шақырамыз қол шапалақтарымен музыкаларға ойнап келеді ойна мына ойнағаның сен зиба болмайды негізінде жақсы ойнағың келеді және де кім бар қарсылас біреуден иә біреуден бола берсін қыз болса да болады жігіттер болса да болады байрамды шақырамыз қолша бұрханмен байрам жасаңыздар байрам келе бер азыр албастырып нетпейдеп шақырамыз азыр мына қараш кімді мағыттың әйелі гүлши келеміз оппа келіншектер білен кластың қызы рахмет не қыламыз бұл қызды ұтамыз ба ойнаған кезде не қылайын деп жатырмыз айдамен ұрыса қарап тұрмай ма дегендей қылды ғой мынау иә
Конкретно айтсаң, неғылайын деп атсаң, ұтайын деп атсаң ба? Маған есе қолдап қатып тұрсы класыңыздар, ұтамыз ба? Ұтамыз! Ой, әне, неғылайын деп атырмыз? Қолдап қатылайсыз ба? Үш келіншек бар ма дейін маған жерде, деп қойды ғой. Ал, олай болса, бірінші музыкан жібереміз, жақсы ойнау керек, ұту керек бір-біреуді, яқшы ма? Ұтқанға сауға бар, кетті. Музыкан жібереміз, мен бар жақын-жақын тұрсаңыз да болады. Аллах қуаттайман десеңіз. Мен бар жақын-жақын тұрсаңыз. Қанышыл мұмкетін мәжеді, не? Қаттығыра сайттан кезде. Ал, енді дауыс береміз, яшы ма? Дауыс жинаймыз. Зибаға қол, шығаға! О, мағыттың келінші күлігі қол, шығаға! Екеуді тең боп қалды, қайттан бір ойын күлік. Бір ма жақылай, қолы қолтылайтын болсаңыз, бір ма жақылай, қызлар. Түргі, түргі, нетпайдың келінші түргі. О, келеміз қане. Ал, екінші музыкан жібереміз. Тенге-тенге боп қалдық. Халеге іше ойнаймыз ортасы дедіге. Опа! Мен алтын ел. Ұлыма келіспейді, рахмет. Бұлар негізінде музыкаға жақсы ойнамайды, бұлар неғытта жақсы ойнайды деп өстіңе. Просто ойнамайдым. Ал, қайсы жақсы ойнады? Зибаға қол шығаға! Гүліге қол шығаға! Зиба қапа болмайсыз. Түсінбедім. Зибаға мен бақытып қолап қаларсыңыз. Кластың қызы Зиба ұтты ма? Яқшы. Кластың қызы Зибаға бір подарка берейік, я? Я, бұл қыз әзір және бір қызбен жарысып көреді, я, болмаса жігітлер болса да болады. Барма жігітлерімізден ортаға мен ойнап ұтамады гүлейді деп отырғалылар болса, ортаға шақырамыз. Зоя ма? Зояны қолша болақтарымен шақырайы, музыка жібереміз қарай, уаппа! Зоя, бұл жақтың ойының көрдіңіз қой жаңа. Ұтамыз ба, не ұламыз? Ұтамыз дейді. Сіз не ұласыз? Сіз бұл дәрежеге қалай жетістіңіз деп. Телевизор дейді ұлып кете берсеңе. Ұтамыз ба? Қызға берейік дейді. Ал бір ойнап жарысып көрейік. Ойнамай тұрып ұтылып қалың жоғынан басамыз қане. Ал музыканы.
Просто ойнап айтам, маңғыттың кенше Гүлиге бір қол шапалаққа қояйық. Зояға қол шапалақтар. Маңғыттың кенше Гүли, жақсы ойнаған үшін сізге бір ажай бір сауға. Рахмет. Орның істейдесеңіз болады. Енді Зоя менен ойнап жарса тұғын бар ма арамызда? Жігітлер неге болмай атыпты? Ой, как ты Асхар! Рахмет! Осыли атынан Асхар ойнап келіпті. Ойнағаны білмейтісіңе. Ал, ойнаймыз Асхар деген ұтамыз ба қызды? Ұтамыз дейді. Ал, музыкант жібереміз. Ойын ұтамыз байымыз. Осы дейді! Жақсы ойларды қолша құға ғойым деп айтамақ бұл. Со күзі Зояға ғойша ұрмай бағын шығы Асқан. Және бір қызды ойнап әйтті. Асқанды кеңшегі бар ма сүрді? Қане, қане? Үйге барған тәнші сүрді, әші ма? Ана ұмы аңгіре ұмасын. Ал, Зояға қолша бұлақлар! Ұрма, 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 ұ Ал енді Асқарға қарсыласына бар ма? Осы жерде. Асқар мені. Шолпан. Шолпан келеді Асқарға. Қол жамағында мен ойда байлан едім ба? Рахмет, орныңды елейбесің болады, Асқар, жақсы қатынасың. Қырқмай бұл деген бақыт, берейін де аз мол уақытта. Қырқмай бұл деген. Келінсең үндемей бәдем жүрген оқын, берке, Асқар. Аз мол уақытта қырқмай бұл деген басынсан қонақ кеседі. Парақат неге шықпасқан сүйерді? Келіншегіне қолқасам ба деп күліп өстіңе. Кел, кел. Бақыт кеші істер. Келіншегі жоқ бұл да жетті. Бақытыңды қолша бұл ақтарды жақын бақын болсын. Келіншегі жоқ, келіншегіне қолмайды. Құдағыр сөйлеп сөйлеп. Ал, басыға, музыкан жүрелеміз. Басқа ойларың бар ма? Басқа ойын бар ма жәнде? Тегіндайды барып кешіріңіз. Басқа ойынды көрейік, басқа жағын ойнаймыз. Ал, музыка жібереміз. Опа! Ане!
рахмет. Сіз ойында жақсы ойын көрсеттіңіз. 40 майлықтан 2-1-1, 80 майлықтан жақсы күндерге қонақ күйсе. Ал, үйге апарамыз ал. Жойтыңыз, енді батырымен қамсылас кім бар? Парақаттың келіншегін жақырамыз ортаға. Опа! Наргизмеде? Кімеде? Наргизмеде? Ал, жібереміз ойында. Наргиз, қандай музыка ойын? Жігітлер ару қызлар Жайлауында шаруамыз бар Мәрт жігітлер ару қызлар Шетлерінен ай жұлдызлар Қара қалпақ елінде бар Шетлерінен ай жұлдызлар Қара қалпақ елінде бар Қызыл қоны үстір шөлі байлы Қызыл қомы үстір шөлі Байлық қасық асқан жері Балық қабай айдын күлі қара қалп Тоқтамай деген ұлы Класыңыз Айнұра жақыр Ол дейін жұмба қастыр әйдер батырымыз Айнұра ойнайсан ба? Ойнамай ма дейді ол? Ол жүйінің ғой әпші ойнамай ма дейді Ал, Наргизге бір қол шапалаққа қойын. Батырға бір қол шапалаққа қойын. Паша, дәрі өнді көкірді бірі ма? Рахай, мұна екі сұлғымы екі астақтаны Наргизге бірейін. Жақсы күндерге. Ама, жақсы күндерге жұмсаңайсан. Батыр, жақында қоныш жайлы барыпты. Жайларын ішінде тойлар болсын, тойлардан қонақып күйсен. Қырқымайлық деген хит болады бұл бүгін. Рахмет, қалып қойған батарын болса саған берейін, бірақ жоғын бөл. Қақыл оғына, ұсындай қуанышты күндерді музыкаға ойнап жүре бүргесен, ешқашан нәртті ойламайсан, күп өзіңе отырқ орныға енді. Ал ұсынғымен ойнымызды жұмақластырамыз, патарқынды түрістік, бүгінгі қуанышты кешеміздің асына тақылып арыпты алдыңызға ас қойдық, екі қолыңызды осы қойдық, танымайдылар болса, танысып ұрынғырды бар болса, анда-санда қағысып отыра берсеңіздер болады. Арасында жақсы тостар болсын, тостардан кейін естелік үшіміз өрілдерге сөйлерді ұлыппаңыздар әрайындер. Жақсы бір музыкаларды қойдық қойамыз енді, тамақлан боламыз сәнбе. Thank you.
Класс-класслар, я шанс у нас. 88, 81 мектеп, я шанс, о?
Yeah.
Сен менің айым, тек сен гүл жырайлым. Оу, айым, сен менің айым, тек сен гүл жырайлым. Ай, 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 айым, сен менің айым, тек сен гүл жырайлым. Мир
бер қарасаң қасқабағы 2001-дің жылын айтып баратайын 2000-нің қызын айтса басқалары 2001-дің қыздары қарапайым алған беттен қайтпайтын жеңемін деп бейіп қойған үрейінен үміттерін ақын мағжан мен жастарға сенемін деп 2001-дің меңзеген жігіттерін мен сініңдер мен сінбеңдер атына кір келтірмеңдер шеттерінен джентльмендер жігіттері 2001-дің ғашық қылып қарамайтын баурап жүрек жаралайтын екінің бірі бағалайтын арулары 2001-дің ту зеро зеро ван ту зеро зеро ван Субтитры сделал DimaTorzok.
Жігіттер ортаға керек дейді бәріміз. Ортаға ойнайық дейді. Жігіттер, ағыласын жігіттерді, әне ортаға бар, ойнайық бар. Жігін мажылықта. Шырын бар. Топаны еппіріп ойнайық. Жігіттердің артына бір нама болыптың арасын. Қандай осы болдың? Қандай осы болдың деген? Өзім айтаман аптадан дейін тұрды. Бәрсе бәрсе класынасаны ормайды оған ормайды. Балалықты бір еске аламыз онда. Мы будем.
қосасым келмейді менің достарым. Ha!
Дартымды айсам, тыңлар тарья
Yeah.